Muntina um adehset a nam mite ho jouse, tunin houlimna chomcha khat kahin nei nom in ahi. Mun tamtah a nam miten genthei hahsatna nasatah ito jeh uvin, nupi upa tehse ho jeng jong, keiho tobang jeng jong kicholdo thei louvin kaum uvin, kabol thei sun u taona in kaumna mun cheh uva kapang jing uvin, atehse lang jep ho genthei nasatah a nam mite jeh a galjam a hinkho manga, a insung miten adalhah tehse ho jeng in jong hiti hin taona amang uvin, Pakai, kathi masanga kadamsung beh a kanam miteu kiledoh kitna hi kamu man lou ding ham? Kanam mite kiledoh kitna hi mu leng, thi jongleng khoh kasapoi ti le va taona mang jong tamtah aum. Um jong aumin, kei jong hiche chu kataona ahi. Hichun nam dinga lung igel jing lai uva hin, eiho jeng jong hin itobanga lung igel diu hitam, ipi ngaito a ipi igol diu hitam ti hi lungkham tah in i um uvin ahi. Nam mite jong ilungkham uvin, nam lamkai ho jong alungkham uvin, gollhang ho jong alungkham uvin, nupi ho jong, numei ho jong alungkham uvin ahi. Ahile laitah a nam mite kalsonna dinga lungdonga lungkham a i um laitah u hin, keiman jong Pathen in eihetsah hi dinga katahsan lunggel phabep kanei in hiche ho chu kahin sei nom in ahi. Abancha kahin sei ding ahin, abul a kona phatecha nangai uva ahile nam kalsonna a jong eikithopi uva hung pang dingin katahsan in ahi. Amasapen tah in Pathen a ikison diu hi ahi. Mihem ikalsonna eima mimal hihen lang ahilouva ahile, insung hihen lang adehset a nam kalsonna a hi Pathen a ikison lou tengle ikalson dan dih thei ji lou hi ahi. Mihem a ikison khah ngeingei le Pathen in eipanpi thei lou ding ahi. Itobangin taona mang loi kium jongle ikisonna chu adih lou le Pathen in eipanpi thei lou ding ahi. Pathen hi phatpeh ngai hi ahi. Pathen hi ngaichat angai hi ahi. Phatechan ngai uvin kasopite ho, kanam mite ho. Ipu ipa khanga ikisonna ho jouseu chu ipailhah uva, midanga ikisonna, sorkar a ikisonna, government a ikisonna, political party a ikisonna, thahatna a ikisonnau, hem le thal a ikisonnau, hiche ho jouse ichehnau, ithepnauva ikisonna ho jouseu, iphung ichanga ikisonna ho jouseu, inam uva ikisonna ho jouseu chu ipaimang uva, Pathen a ikison tengule bou Pathen in eipanpi diu hi ahi. Pathen lekhabun koi hijongle akisonga chu Pathen a kisong hen ati hi ahi. Israel mite jeng jong chu Pathen in anam lhen ahi vanga chun, apu Abraham khanga kona ana lhen ahi vanga chun, akisonnau adih lou phat phat le kah lah lah le Syria te akisonpi uvin, Assyria te akisonpi uvin. Akisonnau adih lou phat phat chule Pathen in anungngat jin ahi. Tunia hi ikisonnau adih lou le, ikisonna pentah u chu eisugenthei uva pang ding hi ahi. Ikisonpi pentah u chu eisumang uva pang ding hi ahi. Hichun tunin phatechan ngaito uvin lang, ajeh chu taona neipuma hiche hi thu hi kahin sei ahi. Nam lamkai hon jong, gollhang hon jong, politician hon jong, MLA hon jong, ikisonnau dihlou hi pailha tau hite. Pakai, keima kisonna jeh a na kana toh jeh chun hiche hi kalel ahitai. Kapu kapa khang uva kana kisonnau dihlou kakisonpi jeh uva kalel u ahitai. Tun nang hung pang tan tia Pakai chu alailunga idinsah uva, ama chu ibel tengule, inam u igam u hi hung dingdoh kit ding bou ahi. Hichun tuni hin ikisonnau dihlou jouse chu pailhau hite ti hi amasapen tah a kahin sei ahi. Chule anina a khohtah khat a kahin sei chu, lungneng tah a ikalson diu hi ahi. Adih e, gal le tol lai ahi jeh chun, gal a mi neithoh lai ahi jeh chun, lungneng tah a um chu thil hahsa ahi. Ahile tuna kasei nom chu ipi ham tia ahile, Lungneng tah a um phat hi i lunghan pet tah ahi, ahi. Lungneng tah a lunggel ding, lungneng tah a thilgon ding, lungneng tah a thusei ding, lungneng tah a natoh ding, lungneng tah a pankhom ding. Achuti louva ahile, i lunghan a, i lung achom a ahile, i lungneng jou louva ahile, i lunghanna chu ahilou hel chunga, i sopi chunga kibung lha thei ding ahi. Phatechan ngaito uvin. Pathen lekhabun, mi lungneng ho anunnom ahiuve, amahon leiset chung alo dingu ahi. Hinla lungneng ti mana chu lungneng hi lunggel lhahsam tina hi naisai lou hi ahi. Ahilou le lungneng hi mimo tina hilou hi ahi. Lungneng kiti chu balance thinking hi ahi. Ahi ding dol bang tah a lunggel thei kiti chu lungneng hi ahi. Ajeh chu mihem in adamlou teng le angaichat pen tah neh dinga angaichat pen chu adu lou hel ho hi nom ahi ahi. Tahsa nadamlou teng le nadu lou hel naneh a, nadu mama jeng chu nachan hi ahi. Mihem chun gamsunga genthei hahsatna, ahilou le gal le tol dinmun a idin teng chule, igel nom lou hel, ihi nom lou hel, chu ipi ham lungneng tah a um chu ihi nom lou hi ahi. In le lou akisuhsetna, kihalvam a, thi le manna ito teng chule lungneng ahah ahah hi ahi. Kahe jing jing in, chomkhat lai chun kum phachompi ache tan, NC Hills hin jat le nam kikah lah a boina nasatah toh um jeh chun, ichapau khat chu jinei chanei ahitan, a duty dol a kalsonna a lamkal a chun jat dang hon ana jep li uvin, athat uvin, alung damsa chu a driver pan ahin polut in ahile, akilungna mama jeng in, ahile chulai tah chun ken jong Pathen in eihetsah dungjuiyin, mi lungneng ho anunnom ahiuve, amahon leiset chung alo dingu ahi. Kasopite ho, athoh jou thei ding ihi jeh uva hi, hitobang hi lhung ham tin jong kagel leu jenge. Hiche a kona hi chamna hung kipan ding ahi, ithoh jou uva ahile, tin miho chu kahil. Ahile kahoulim jing lai jong chun apam lama akisen loi aumin, hinla Pathen lungsetna jal a chun lungneng tah in lung ahin gel thei in, hichun NC Hills a Assam gamsunga um mipi ho, adehset a Songpijang a um mipi ho, nam lamkai ho nasatah in kapachat in ahi. Tuchan hin Pathen jal in cham le lungmonna NC Hills a adehset in aum jing thei in ahi. Kasei nom chu ipi ham iti ahile, dih e, ilunghan nom lai tah, iletuh nom lai tah a chu, mihem in lungneng tah a lunggel chu thil hahsa mong mong hi ahi. Hinla hiche chun na ahin tohdoh ding hi ahi. Lungneng chu lunghan thei lou ding tina ahipoi. Ahinla ilunghan chu amanjah chah dan thep ding tina joh hi ahi. Kasopi deitah te ho, thil bang khat hi tunia isei a ahile sei thei ding loi aum e. Jinga sei ding loi aum e. Tengle thil bang khat hi tunia imu thei lou ding, kum tamtah jou a imu ding dol aum e. Lungneng tah a inga jou angai hi ahi. Kum tamtah jou a, kum phachom jou a, kum nga jou a imu ding chu tunia mu teitei gol hen ilungnengna chu kilhaso ding. Ilunghanna jeh a chu kum nga jou a imu ding chu kum 10 kichon mang mai thei hi ahi. Hia chu lungneng tah a lunggel thei, lungneng tah a thusei thei, lungneng tah a thil ngaito a natoh thei kiti hin kot kikha jouse jong chu ahon thei hi ahi. Phatechan ngai uvin lang. Tahsa thahatna a kot kihong thei lou. Him le thal a kona kihong thei lou. Hunam a kihong thei lou. Kot tamtah chu lungnengna jeh a chu hung kihong ding ahi. Kon eihonpeh ding ham? Pathen in eihonpeh diu hi ahi. Hia chun tuni hin lungneng tah in pang u hite, ti chu Ani channa a kahin sei hi ahi. Chule athumna a kasei nom chu ipi ham iti ahile, thudih tuhchah ngai hi ahi. Mihem ho hin thudih atuhchah thei uva ahile, akihen otna uva kona jong lhadoh a um ji ahi. Africa te khu gel uvin, genthei tah a hinkho ana man u hi ahi. Mikang ten akum akum a akhang akhang a vai ana hom u hi ahi. Ahinla Pu Nelson Mandela chun thudih chu ahin chepi tan ahile, ajat mite jeng jong chu ama dou a panga, mikang te langa panga, ama hehseh a pang loi chu tamtah hung um in ahi. Hinla aman thudih atuhchah in kum 27 val jen jail atangin, songkul atangin. Songkul a kona hung potdoh jou chun, achanu chun nungah lhingset, mi lhingset ana hitan ahi. Kasei nom chu ipi ham iti ahile, thudih kiti hi tuhchah hi ahahsa hi ahi. Ajeh chu ipi ham itile thudih ituhchah jouna dinga genthei jong thoh angai hi ahi. Hahsa jong thoh angai hi ahi. Nikhat nini tua thudih tuhchah jou ahipoi. Hiti hin thuche in akisei jin ahi. Thujou tua nopsah sanga, thudih tua genthei phachom jo ahi. Ajeh chu ipi ham, thujou chu natuhchah a chomkhat nop nasah ahile, nathujou natuh jeh a nagenthei nikho hung sot ding ahi. Ahinla thudih natuhchah ahile chomkhat genthei jongle chun, hiche thudih chun nahin chamlhatsah teng chule nom nasah ding hi ahi. Chujeh a chu tunia hi Pathen lekhabun jong thudih in nachamlhatsah diu ahi, ati hi ahi. Thudih kiti chu eima mimal a jong um a, insung bi a jong um a, adehset a nam a dinga jong um ahi. Tuna kasei nom chu nam thudih tuhchah ding ahi. Nam in itobang history inei am, itobang dihna right inei am, imu ding dol chu itobang ham, ihung konna i root, ahilouleh eima mihina i identity. Chuteng le abana chu ipi ham iti ahile i right. Mihem hina i right. Gam le go chunga i right. Teng le abana chu ipi ham iti ahile, khonunga imu ding dol, mu theina dinga thudih tuhchah hi ahi. Mi tamtah hin thudih tuhchah jou lou jeh uva hi, imu ding dol u hi kimu jou ji lou hi ahi. North East a, anam dol a, ama a dinga autonomy kipe hen lang, state kipe hen lang, ipi jongle amaho hin thudih atuhchah jeh uva tua hi ama kivaihomna thei min gam tum anei gam hita hi ahi. Eima mimal cheh a pan ding hilouvin, thudih chu tuhchah khom ding hi ahi. Thudih chun eihui khom diu hi ahi. Thujou hin mi ase khen hi ahi. Thujou ituhchah laiseuva ikipumkhat thei lou diu ahi. Thudih chu ihin tuhchah teng ule, hiche chun eikipumkhat sah diu hi ahi. Ajeh chu thudih chu tuhchah nomna lungthim inei teng u chule, eima ngaidan cheh chu ipai diu hi ahi. Tuna igel diu chu, thuche in tin kasei jin ahi. Koi dih am ti chu ingaito diu ahipon, ipi dih am ti chu ingaito diu hi ahi. Koi dih am ti chu ingaito uva, jing laiseuva chu ikikhen jah diu hi ahi. Nang nadih poi, kei kadih. Tuna hi nang kei kiti chu ama tribe, keiho tribe ti chu thupi hilou hi ahi. Keiho phung ngaidan, keiho tribe ngaidan ti chu thupi hi naisai lou hi ahi. Keiho party ngaidan ti chu thupi ahipon. Mihem khat ihinauva, leiset mi hijal a, pao kinai chacha. Hiche ihinauva chu, ipi chu dih pen ding ham? Ithusim uva chu, ithusim chu tuhchah ding hi ahi. Hinla hiche thusim tuhchah ding ahi nai ti mana chu, isopi unau dang toh kikhen leuva hiche chu gatuhchah lou ding ahi. Ahung lhung dinga jong chu ipi dih a hoi ding ham ti chu vet kit ngai hi ahi. Loi khat in achesa mo tuhchah a hung lhung dinga thudih le thupha chu ahaimil hi chu. Tunia hi kasei nom chu ipi ham itile, dih a chu ihung konna chu het ding chu, amavang ipu ipa ngaidan jimtah chu tucha a isopi unau khonunga ihin kiloikhompi ding ho toh kikhen leu jeng ding got lou ding chu. Kasei nom chu khang chesa chu important ahi nai, hiche chu kijilna a man ding ahi. Ithusim chu, khang thusim chu, inam thusim ham chu kihilna a man ding ahi. Amavang ipu ipa ngaidan bep seu chu igel a ahile, iumna ngai a um ding tina ahi chu. Ipu ipa ngaidan jimtah, ngaidan neotah chu idalha uva, ahung lhung dinga chu ipi chu pha ding ham, ipi ding ham ti chu tua hi, ajo a kasei banga lungneng tah a ngaito ngai ahi chu. Thudih chu lungneng tah a thangkou ding. Thudih chu lungneng tah a gel ding. Thudih chu lungneng tah a semtoh ding. Hiche chu ingaito diu ahi. Hijeh a chu dehset a lamkai ho dinga kahin seinom chu ipi ham itile, thudih natuhchahna jeh a min namuda kom jong um maithei chu. Thudih natuhchahna jeh a nangma phatsomna ding nalhasona jong um maithei chu. Ahinla hiche thudih natuhchah u chun nagam le nanam u achamlhatsah ding chu, alhadoh ding ahi ahi, akhantousah ding ahi ti hi. Chuhin nikhat seh toh a thudih result hung kilang lou chu. Ahilouleh ni ni seh toh a, lha khat lha ni, kum khat kum ni thoh seh a hung kilang ahilou pi chu. Tu chunga Nagaland a jong chu ve leu chun, autonomy api u chu. Kei jong kache chu Tuensang lama crusade bol a kana kalsonna ji chu. Akhang akhang a genthei nau, kei che a jong chu kum 10 masang hi a crusade na eikou u chu. Tuensang khel khu hi nalai chu. Ahile chu lampi jong chu aset dan chu Munkai ana um in tin chu asem sung u chu kanga u konta khat val hi lut na chu. Lampi hahsat dan dan chu ahile tua hi, agam mite genthei na chu district ijat ham khat igenthei na chu. Sem khangtouna dinga min amaho themkhat hung kikhoukhah na diu, kivaihomna khat chu ahin pe ta chu. Athoh hat tah a thudih chu atuhchah ji uva chu amahon jong tua hi Eastern Nagaland chu iga vena ahile, Pathen lungsetna jal a chu amaho thudih tuhchahna a result chu amahon amu hita chu. Hijeh a chu eihon jong thudih chu ituhchah jou uva ahile, thudih chun ga aso teitei chu, sooner or later. Amat agei chu thu chom chu, amavang thudih tuhchah kiti chun gapha ahin sohdoh teitei ahi ti hi, ihaimil lou diu, ikinepnau ilhaso lou diu ahi ti hi, athum channa a kahin sei ahi. Chule achaina a hottah khat mi tamtah in ingainom lou maithei ahin, amavang hiche idamna diu hi ahi. Kasei banga chu mihem anat pettah a ho, athil du ho khun adamsah lou chu. Adu lou hel khun adamsah chu. Hijeh a chu tunia hi, hitobang genthei hahsa itoh laitah uva, igam u le inam u adamna ding, alichanna chu ikalsonna uva ihet diu chu. Chamna lungput inei u ngai ahi. Chamna lungput nei kiti hin mihem amachalsah ahi ahi. Ajeh chu chamna aumlou tengle mihem chu kimachal theilou chu, kikhangtou theilou hi chu. Chamna aumlou teng chule iti ti ding ham, rehabilitation a hinkho kimangcha hi chu. Semphatna a hinkho kimangcha hi chu. Ajeh chu chamna umlou tengle gal aum um ma ahile thil ase phasa kisuse, kisuse, kisuse jeng chu. Isuhset ho chu kisempha hi chu. Hijeh a chu amasapen a eima mimal a hi chamna lungput nei ngai chu. Tengle igam inam chun cham lungput anei ngai chu. Ajeh chu chamna lungput nei kiti ho chu Pathen chate chondan hi ahi. Pathen lekhabun hitia asei hi. Mi jouse toh kichamna le thenna chu del un ati chu. Pathen thun asei hi jou hilou chu. Chamna le thenna del ho chu Pathen in akithopi ding hi ahi. Tengle Pathen lekhabun hitia asei chu Pakai Jesu Christa in asei chu. Mi sucham ho anunnom ahi. Ajeh chu amaho chu Pathen chate kiti ding ahi ti chu. Masa chu mi lungneng ho anunnom ahi. Ajeh chu leiset chung alo ding u ahi ti chu. Abana chu chamna lungput nei ho Pathen chate, eiho lah a chamna inei u ngai u. Tengle midang ho toh kikah a jong chamna inei u ngai chu. Pathen lekhabun hitia asei chu. Mihem chu akiheina lamlama Pathen alung alhai teng chule amelmate jeng toh jong akichamsah ding ahi ati chu. Hiche hi a chu number one a Pathen akisong u hite ti chu. Pathen lunglhaina lam chu ibol teng ule masanga ikidoupi u imelma a pang jong chu igol phatah a hung pang thei ding chu. Mihem in ilungthim a hi tonsotna melma dinga hi koimacha koilou hel ding chu. Pathen chate dehdeh chun koilou hel ding chu. Kihetkhel jeh ham, kihetto themlou jeh ham a, thil neocha chu jeh a ikinah a, ihung kidouto a, ikinah a ahile, vangset umtah hita chu. Hamset umtah hi chu. Kidou hi apha umlou chu. Kicham jong hi ase umlou chu. Ajeh chu kidouna chun thil tamtah suhset chu. Chia tunia hi gam le nam dinga lung igel nauva, hiche mana chu ilung igel lou diu. Mi toh kimo chamcham ding tina hilou chu. Mi toh kicham ding kiti chu akale lamin ana gel hih uvin lang. Na melmate ngailun kiti chu akale langin gel hih uvin lang. Na melmate ngailun kiti chu na melmate jeng chunga jong chun chamna lungput nei in tina ahi a. Na melmate chu phat pe in nang na suhgenthei na dingin ti hilou chu. Hinla ilungput chu cham lunggel a thilpha gel ding chu. Thilpha gel jing jing ding chu. Thilpha gel jing jing ho hin thilse chunga vai in hom ding chu. Hallelujah. Pathen lekhabun asei khu kasimdoh ni a chu, kakipah dan dan chu, thilse jouse chu thilpha anga bohkhup ding ahi ti chu. Pathen chu chai dom hen lang. Chamna lunggel ho chu, melma lunggel ho hung uva, chamna lunggel ho anga hung bohkhup diu chu. Ajeh chu chamna lunggel ho chun melma lunggel ho chu ajo ding ahi chu. Chujeh a chu tunia kasei nom chu ipi ham iti ahile, cham lungput inei u ngai ahi. Pathen lekhabun mi jouse toh kichamna le thenna chu delun. Tengle Pakai Jesu Christan mi sucham ho anunnom ahiuve, ajeh chu amahon chu Pathen chate kiti diu ahi. Pathen chate ihinau chu ipi ham? Cham lungput ineinau hi ahin. Mi toh kicham ding lunggel inei chu hi ahi. Mi toh kicham ding lungput inei uva ahile Pathen amatah chun chamna lungput nei ho gam chu ihin semdoh peh diu hi ahi. Hiche jeh a chu Pathen cha ihinau chu hoilai hijongle isolah jing jing diu hi ahi. Chujeh a chu keiman jong katilkhouna ho a, ka YouTube hen lang, ka Facebook hen lang hijongle phatechan abula konin ana veuvin lang, ka content ho ana ve leu chun, phulana ding lungthim neiya kihoulimna le, ahiloule mi tilkhouna khatcha Pathen mina kasei ahi, namu lou diu ahi. Ajeh chu ipi ham iti ahile, phula kiti hi Pathen in keima khut a um ahi, ti chu. Igam igo ikivenbit ding ahi. Ahilou ahile, mi isa ikivenbit diu ahi. Amavang, phula lunggel neilou ding. Cham lunggel nei ding. Cham lunggel nei puma chu igam igo venbit ding. Cham lunggel nei puma chu igam igo khonung thu ding gon ding. Cham lunggel nei puma chu thil gona natoh ding ahi. Ajeh chu, mi sucham ho chu Pathen cha ahiuva ahile, Pathen amatah chun achate chu apanpi ding hi ahi. Tunia ihoulimnau ana ngai ho jouse muntin gamtina um a deisahna nam mite ho, kahin tilkhou nomnau chu, mihem in dachip ding, noichip ding, suhmang ding eigo jongleu, Pathen aume. Pathen a ikison uva, lungning tah a lunggel inei uva, thudih ituh chah uva, chule Pathen chate chondol tah a chamna lungput inei jing uva ahile, Pathen in eipanpi uva, igam u asesa eisemphatpi uva, min eisuhmang ding sau Pathen in ahin kiledohsah kit a, eiphudet diu ahi ti hi achaina pen a kahin sei hi ahi. Tuna ihoulimnau, nam mite dinga lunggel phabep ti tu isei u ana ngai ho jouse, nomna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.